le Santiago Bernabéu vibrait d'une énergie électrisante. La nuit madrilène était illuminée par les projecteurs du stade, et les chants des supporters résonnaient comme une vague ininterrompue. Ce soir-là, le Real Madrid disputait un match crucial en Ligue des Champions contre un adversaire redoutable. L'enjeu était de taille, et chaque joueur sur le terrain en avait conscience. Parmi eux, Vinicius Junior, le jeune prodige brésilien, était particulièrement inspiré. Depuis le coup d'envoi, il semait la panique dans la défense adverse, enchaînant dribbles dévastateurs et accélérations fulgurantes. Le match était tendu, le score encore incertain, et l'atmosphère pesante. Mais à la 72e minute, une ouverture parfaite de son coéquipier lui permit de s'infiltrer dans la surface adverse. Le ballon ricocha légèrement sur le gazon, mais il le contrôla avec une aisance naturelle. Il leva brièvement les yeux, le gardien s'était avancé d'un pas, cherchant à réduire l'angle. Vinicius n'hésita pas. Il arma sa frappe et d'un coup de pied enroulé magistral, envoya le ballon dans la lucarne opposée. Le silence dura une fraction de seconde, puis le Bernabéu explosa. Un rugissement collectif envahit l'air. Les bras levés, les poings serrés, les supporters madrilènes hurlaient leur joie. Les drapeaux se déployaient, les chants redoublaient d'intensité. Ses coéquipiers accouraient vers lui, mais Vinicius, dans l'adrénaline du moment, eut un réflexe instinctif. Il sprinta vers le coin du terrain pour célébrer. Il glissa sur ses genoux, leva les bras vers le ciel et ferma les yeux un instant. Ce but n'était pas simplement un exploit technique. Il était l'aboutissement de milliers d'heures de travail, de sacrifices, d'un rêve né bien des années auparavant, dans une petite rue de São Gonçalo, au Brésil. Puis, en rouvrant les yeux, quelque chose attira son regard dans la foule. Juste derrière les panneaux publicitaires, dans les tribunes proches du terrain, un visage lui sembla familier. Un homme, d'une quarantaine d'années, les cheveux légèrement grisonnants aux tempes, le regard empreint d'une émotion sincère. Il ne criait pas, ne sautait pas comme les autres supporters. Il se contentait de sourire, les yeux brillants, figés dans l'instant. Vinicius sentit son cœur rater un battement. Il connaissait cet homme. Le temps sembla ralentir autour de lui. Le vacarme du stade devint un bourdonnement lointain. Pendant une seconde, il ne vit plus les projecteurs ni la pelouse verte, ni même ses coéquipiers qui arrivaient pour l'enlacer. Il revit une maison modeste au Brésil, un après-midi ensoleillé, une fête d'anniversaire simple mais chaleureuse. Il se revit, à 5 ans, entouré de quelques amis et membres de sa famille. Et au milieu de ses souvenirs, il revit ce moment précis, l'instant où un homme lui tendit un cadeau enveloppé dans du papier rouge vif. « C'est pour toi, Garoto ». Vinicius, petit garçon excité, avait arraché l'emballage avec précipitation et découvert un ballon flambant neuf. Blanc et noir, avec des inscriptions dorées d'un club européen. Un sourire immense était apparu sur son visage. Il se souvenait encore du toucher du cuir sous ses doigts, du gonflage parfait de ce ballon qui lui semblait plus précieux que n'importe quel autre jouet. Ce ballon n'était pas seulement un cadeau. Il était une promesse. Une porte ouverte sur un rêve encore flou, mais déjà brûlant dans son cœur d'enfant. Et cet homme qui lui avait offert ce ballon, c'était Carlos. De retour à la réalité, Vinicius sentit une bouffée d'émotion l'envahir. Il resta immobile un instant, puis, sans réfléchir, il s'éloigna de ses coéquipiers et se dirigea vers le bord du terrain. Carlos, de l'autre côté de la barrière publicitaire, semblait surpris. Il n'avait probablement pas imaginé que Vinicius le remarquerait dans cette foule en liesse. Pourtant, en le voyant approcher, il esquissa un sourire plus large. « Carlos » souffla Vinicius en arrivant à sa hauteur. L'homme hocha doucement la tête. « Tu as bien grandi, Garoto ». Le jeune Brésilien sentit un frisson lui parcourir l'échine. Il jeta un regard rapide autour de lui. Les stadiers s'étaient rapprochés, inquiets de le voir trop près des tribunes, et ses coéquipiers l'appelaient déjà pour reprendre le match. Mais pendant quelques secondes encore, rien d'autre n'avait d'importance. Les années avaient passé. Il était devenu un joueur de classe mondiale, adulé par des millions de fans, buteur dans l'un des plus grands clubs du monde. Mais à cet instant, face à cet homme qui lui avait offert ce ballon il y a si longtemps, il avait de nouveau 5 ans. Et il se rappela pourquoi tout avait commencé. Le regard de Vinicius était toujours posé sur Carlos, ce visage surgissant du passé comme une réminiscence lointaine mais indélébile. L'explosion du stade,
le vacarme des chants et des applaudissements, tout cela semblait s'effacer autour de lui. Il n'y avait plus que cette scène figée dans sa mémoire. Un petit garçon, un ballon neuf et un rêve naissant. Ce ballon, il se souvenait de tout avec une clarté saisissante. C'était un après-midi brûlant à São Gonçalo, ce quartier populaire où il avait grandi. Sa maison, modeste mais remplie de vie, était décorée de quelques guirlandes en papier. Des enfants couraient dans tous les sens, riant, criant, s'amusant. C'était son anniversaire, et bien que la fête fût simple, il était heureux. Son père, son modèle, s'activait à s'assurer que tout le monde soit bien servi. Des plats de feijoada fumaient sur une table en plastique, les discussions animées des adultes résonnaient en arrière-plan. Et puis, il y avait lui, un gamin insouciant, dont les yeux pétillaient d'une seule attente, jouer au foot. Au milieu de cette agitation, un homme était arrivé. Carlos. Il n'était pas de la famille, mais il était un ami proche de son père, un visage familier qu'il avait vu à plusieurs reprises lors de réunions ou de petits matchs de quartier. Ce jour-là, il était venu avec un paquet soigneusement emballé dans du papier rouge vif. Carlos s'était accroupi à sa hauteur et lui avait tendu le cadeau avec un sourire chaleureux. « C'est pour toi, Garoto. » Vinicius, excité, avait saisi le paquet à pleine main et l'avait déchiré avec l'énergie de ses 5 ans. Ce qu'il découvrit à l'intérieur le laissa sans voix. Un ballon. Pas un ballon usé, ni un de ces ballons de plastique bon marché que l'on trouvait souvent dans les marchés. Non. Celui-ci était un véritable ballon de football, en cuir synthétique, blanc et noir, avec des touches dorées et le logo d'un club européen qu'il voyait parfois à la télévision. Il le souleva dans ses petites mains et le contempla comme un trésor. Son père s'était approché, un sourire fier aux lèvres. « Alors, qu'est-ce qu'on dit, filio ?» Vinicius leva les yeux vers Carlos, la voix encore tremblante d'émotion. « Obrigado, tio. Merci, tonton. » Carlos ébouriffa ses cheveux avec tendresse. « Joue avec, petit. Fais-lui honneur. » Et c'est exactement ce que fit Vinicius. À peine la fête terminée, il emmena son ballon dehors et défia tous ses amis du quartier à une partie improvisée. Le soleil déclinait, mais cela n'avait aucune importance. Les ruelles devinrent un terrain de jeu, et Vinicius dribbla, courut, tira sans relâche. Ce ballon devint son plus précieux compagnon. Il se souvint des nuits, où alors que tout le monde dormait, il le gardait près de lui comme un talisman. Il se souvint des jours de pluie où il jonglait avec à l'intérieur, s'attirant les remontrances de sa mère. Il se souvint des parties acharnées où il refusait de le prêter, de peur qu'il ne s'abîme trop vite. Ce ballon ne représentait pas seulement un jouet. Il était un déclencheur. Il lui donna envie de jouer encore plus, de perfectionner ses gestes, d'imaginer des dribbles inspirés de ses idoles. Il lui insuffla cette conviction profonde qu'un jour, il jouerait sur les plus grandes pelouses du monde. Et maintenant, il était là, sur l'une de ces grandes pelouses, sous les projecteurs d'un stade mythique, devant des milliers de supporters en liesse. Et cet homme qui lui avait offert ce ballon, cet humble cadeau qui avait peut-être changé sa vie, se tenait devant lui, souriant toujours. Vinicius sentit son cœur battre plus fort. Il ne savait pas exactement pourquoi Carlos était ici, ni comment il avait eu accès à ces places si proches du terrain. Peut-être était-ce un hasard, peut-être pas. Mais ce dont il était certain, c'est que ce moment, cette rencontre, n'était pas anodine. C'était un rappel d'où il venait, un rappel de son parcours, de ses racines, un rappel de cet instant où un simple ballon avait suffi à allumer une flamme en lui. Il s'approcha un peu plus de la barrière, ses doigts effleurant le métal froid, et Carlos, de l'autre côté, fit un pas vers lui. Leur regard se croisa, et dans celui de Carlos, Vinicius lut une fierté sincère. Il n'avait pas besoin de mots pour comprendre ce qu'il voulait dire. « Tu y es arrivé. » Et dans celui de Vinicius, Carlos pouvait sans doute lire une autre réponse silencieuse. « Grâce à toi. » Leurs souvenirs fusionnèrent en une seule réalité. Le gamin de São Gonçalo, celui qui frappait sans relâche un ballon blanc et noir contre les murs de sa maison, celui qui rêvait en regardant la télévision de vieux matchs européens. Il était maintenant une star du football mondial. Et tout avait commencé avec un simple cadeau. Vinicius restait figé, le regard plongé dans celui de Carlos. Le stade, en ébullition après son but, continuait de vibrer sous les chants des supporters, mais lui n'entendait plus qu'un lointain bourdonnement.
Autour de lui, ses coéquipiers l'appelaient pour célébrer ensemble, mais quelque chose le retenait ici, au bord du terrain, face à cet homme qui représentait un fragment essentiel de son passé. Carlos ne disait rien. Il se contentait de l'observer avec un sourire discret, humble, presque timide. Son regard était chargé d'émotion, mais il n'avait pas besoin de parler. Tout était déjà dit dans cette rencontre silencieuse. Vinicius ouvrit la bouche pour dire quelque chose, mais il s'interrompit aussitôt. Les mots lui manquaient. Comment expliquer ce qu'il ressentait? Comment exprimer cette reconnaissance soudaine, ce flot d'émotions qui le submergeait? Ce ballon, offert tant d'années plus tôt, semblait toujours présent, gravé dans sa mémoire comme le symbole de son premier véritable lien avec le football. Les souvenirs continuaient d'affluer, plus clairs que jamais. Il se revit, enfant, sur ce petit terrain poussiéreux de São Gonçalo, avec son ballon neuf. Ce ballon était devenu une extension de lui-même. Il ne le lâchait jamais, jonglant avec dès qu'il avait une seconde de libre, dribblant des obstacles imaginaires, perfectionnant ses mouvements avec une obsession presque inconsciente. Et c'était là que tout avait réellement commencé. Ce cadeau n'avait pas été qu'un simple ballon. Il avait été une étincelle. Vinicius s'inspira profondément et avança encore d'un pas vers la barrière. Il ne savait pas exactement pourquoi, mais il sentait qu'il devait dire quelque chose à Carlos, lui faire comprendre à quel point ce moment comptait pour lui. Mais alors qu'il s'apprêtait à parler, une main ferme se posa sur son épaule. « Vamos, Vini !» C'était Luka Modric, essoufflé mais souriant, qui l'invitait à revenir vers l'équipe pour reprendre le match. Derrière lui, les autres joueurs du Real l'attendaient, prêts à se replacer. Vinicius tourna brièvement la tête vers son coéquipier, puis reporta son attention sur Carlos. Il sentit une légère frustration monter en lui. Il ne voulait pas que ce moment se termine trop vite, il voulait prendre le temps de dire ce qu'il avait sur le cœur. Carlos, en revanche, semblait comprendre la situation. Il hocha doucement la tête et lui adressa un regard bienveillant, comme pour lui dire « Ne t'inquiète pas. Je suis fier de toi. C'est tout ce qui compte. » Vinicius serra les mâchoires. Il y avait encore tant de choses qu'il voulait lui dire. Il leva une main et pointa son doigt vers Carlos, comme pour lui faire une promesse muette. Puis, avec un dernier sourire, il recula et fit demi-tour pour rejoindre ses coéquipiers. Alors qu'il reprenait sa place sur le terrain, une étrange sensation l'envahit. C'était comme si, en quelques secondes, il avait traversé des années entières de souvenirs, un voyage dans le temps qui lui rappelait pourquoi il était là, pourquoi il se battait à chaque match, pourquoi ce sport était plus qu'un simple jeu pour lui. Carlos était une pièce manquante de son puzzle. Il secoua légèrement la tête, essayant de se reconcentrer sur le match. Il restait du temps à jouer, et l'adversaire n'allait pas lui faire de cadeau. Mais au fond de lui, quelque chose avait changé. Ce but qu'il venait de marquer, il en avait inscrit des dizaines d'autres dans sa carrière. Mais celui-là avait une saveur particulière. Il n'était pas simplement beau ou important pour le match. Il était symbolique. Il avait marqué en présence de l'homme qui, des années plus tôt, lui avait offert bien plus qu'un simple ballon. Et cette pensée, ce souvenir ravivé, lui donna une énergie nouvelle. Alors que l'arbitre siffla la reprise du jeu, Vinicius se remit en mouvement, plus déterminé que jamais. Le match reprit avec une intensité encore plus grande. Dopé par l'adrénaline de son but et par l'émotion de sa rencontre avec Carlos, Vinicius était plus inspiré que jamais. Chaque toucher de balle semblait plus fluide, chaque dribble plus incisif. Il sentait une force nouvelle l'animer, comme si ce souvenir ressurgi lui avait donné une énergie qu'il ne soupçonnait pas. L'équipe adverse tenta de réagir, mais le Real Madrid, porté par son public en feu, restait maître du jeu. Vinicius continua à se battre jusqu'au coup de sifflet final. Victoire. Le Santiago Bernabéu explosa une dernière fois. Les supporters chantaient à plein poumon tandis que les joueurs se prenaient dans les bras. Vinicius sentit la main de Modric lui taper dans le dos. « T'as fait un sacré match, gamin !» Il sourit, mais son esprit était ailleurs. Alors que ses coéquipiers commençaient à se diriger vers les vestiaires, lui resta sur le terrain quelques instants de plus. Son regard balaya rapidement les tribunes, cherchant une silhouette familière. Carlos. Il était toujours là, debout, les bras croisés, observant Vinicius avec un sourire tranquille. C'était maintenant ou jamais. Sans attendre, Vinicius s'élança vers le bord du terrain.
Un stadier tenta brièvement de l'arrêter, pensant qu'il voulait se jeter dans les tribunes, mais un simple geste de la main de Vinicius suffit à dissiper toute inquiétude. Il voulait juste parler à quelqu'un. Arrivé face à Carlos, il s'arrêta net. Pendant une seconde, ils se contentèrent de se regarder, comme s'ils ne savaient pas par où commencer. Puis Vinicius prit une profonde inspiration. « Ça fait longtemps », Carlos hocha la tête. « Oui, trop longtemps ». Un silence s'installa, mais il n'était pas pesant. Au contraire, il était chargé de souvenirs, de reconnaissance mutuelle. « Je ne m'attendais pas à te voir ici », reprit Vinicius. « Comment tu as fait pour avoir ces places ?» Carlos eut un petit rire. « Disons que j'ai des amis bien placés. Et puis, j'ai toujours suivi ta carrière. Je me suis dit que ce soir, ça valait la peine de venir en personne. » Vinicius sentit une bouffée d'émotion l'envahir. Il savait que Carlos n'avait jamais cherché à tirer profit de son succès. Il était là parce qu'il en avait envie, parce que ça comptait pour lui. « Je n'ai jamais oublié ce ballon que tu m'as offert, tu sais. » Carlos haussa les sourcils, surpris. « Vraiment ? Après toutes ces années ? » « Bien sûr. » Vinicius passa une main dans ses cheveux, cherchant ses mots. « Tu ne peux pas imaginer à quel point il comptait pour moi. Il m'a suivi partout. C'est avec lui que j'ai commencé à croire que je pouvais vraiment y arriver. Il s'interrompit, cherchant comment formuler ce qu'il ressentait. Il était le début de tout. Carlos ne répondit pas tout de suite. Son regard s'adoucit et il hocha lentement la tête, comme s'il comprenait exactement ce que Vinicius voulait dire. « Alors j'ai bien fait ce jour-là. » Vinicius sourit. « Plus que tu ne le penses. » Un nouveau silence, mais cette fois-ci, il était empli de gratitude. Puis Carlos tendit la main. « Je suis fier de toi, Garoto. » Vinicius ne réfléchit pas. Il ignora la main tendue et serra Carlos dans ses bras. Il n'était plus un petit garçon à qui on offrait un ballon. Il était un homme, un joueur accompli, mais surtout un jeune homme reconnaissant envers ceux qui avaient cru en lui dès le départ. Et ce soir, sous les lumières du Bernabéu, il venait de retrouver l'un de ces visages du passé qui avait façonné son destin. Lorsque Vinicius desserra son étreinte, il vit une lueur d'émotion dans les yeux de Carlos. L'homme n'était pas du genre à montrer facilement ses sentiments, mais à cet instant précis, il ne pouvait cacher sa fierté. « Tu sais, j'ai toujours su que tu irais loin, » dit Carlos en secouant légèrement la tête. « Mais te voir ici, sur cette pelouse, avec ce public qui scande ton nom, c'est autre chose. » Vinicius esquissa un sourire. « Moi aussi, j'en rêvais. Mais jamais je n'aurais cru que ce serait aussi intense. » Un bref silence s'installa. Vinicius sentit que le moment était unique, presque hors du temps. Pourtant, le stade vivait toujours autour d'eux. Des supporters prenaient des photos, des caméras tournaient encore, capturant peut-être cette rencontre qui, pour lui, signifiait plus que n'importe quelle célébration de but. Carlos baissa les yeux, réfléchissant. « Tu sais, ce ballon que je t'ai offert, c'était juste un petit geste. Peut-être pour toi. » Vinicius s'adossa légèrement à la barrière qui les séparait. « Mais pour moi, c'était un déclic. Je me souviens encore du jour où je l'ai reçu. Je voulais dormir avec. Je voulais dribbler tout ce qui se trouvait sur mon chemin, même les chaises à la maison. J'ai joué avec jusqu'à l'user complètement. » Carlos éclata de rire. « Je me disais bien que ta mère devait être furieuse avec toi. » Vinicius rit aussi. Il revoyait ces moments où il jonglait dans le salon, sa mère lui lançant des avertissements qu'il n'écoutait jamais. Puis son expression redevint plus sérieuse. « Ce ballon, c'était plus qu'un jeu pour moi. C'était un rêve en devenir. À chaque coup de pied, je sentais que je pouvais aller plus loin. » Carlos hocha la tête, absorbant chaque mot. « Et maintenant, tu es là. » « Oui. Mais je n'ai jamais oublié d'où je viens. » Vinicius plongea son regard dans celui de Carlos, comme pour s'assurer qu'il comprenait toute la portée de ses paroles. « Ce soir, en te voyant, j'ai compris quelque chose. »« Quoi donc ?» demanda Carlos avec curiosité. Vinicius esquissa un sourire sincère. « Que parfois, il suffit d'un tout petit geste pour changer la vie de quelqu'un. Tu ne l'as peut-être jamais su, mais ce cadeau a tout déclenché pour moi. Et je veux que tu sois conscient de ça. » Carlos resta un instant silencieux. Puis il inspira profondément, ému. « Merci, Vinicius. Ça me touche plus que tu ne peux l'imaginer. » Ils se regardèrent un instant,
unis par ce lien unique entre le passé et le présent. Puis Vinicius eut une idée. Il fit quelques pas en arrière, et sous le regard intrigué de Carlos, enleva son maillot. Il tendit son maillot blanc du Real Madrid, encore imprégné de l'effort du match. « Tiens, garde-le. C'est mon tour de t'offrir un cadeau. » Carlos resta figé une seconde, puis prit le maillot avec précaution. Il le regarda longuement, comme s'il tenait un trésor entre ses mains. « Je n'aurais jamais imaginé ça, » murmura-t-il. « Moi non plus. Mais comme tu l'as dit, me voilà. » Carlos serra le maillot contre lui avant de relever les yeux vers Vinicius. « Je vais le garder précieusement. Comme moi j'ai gardé le souvenir de ce ballon. » Un dernier regard complice. Une poignée de mains franches. Puis, le moment vint de se séparer. « Ne perds pas contact cette fois, hein ?» lança Carlos avec un sourire en coin. Vinicius rit. « Promis. » Alors qu'il s'éloignait vers le tunnel du stade, Vinicius sentit une paix intérieure qu'il n'avait jamais ressentie auparavant. Il venait de boucler un chapitre de son histoire. Le gamin de São Gonçalo, qui rêvait en tapant dans un ballon usé, venait de remercier celui qui, sans le savoir, lui avait offert bien plus qu'un simple jouet. Et alors que les projecteurs du stade s'éteignaient peu à peu, il savait une chose. Un rêve peut commencer avec un simple ballon.